Сёння чытаем з вамі 105 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу, на англійскай мове. Любоў мая не ідалапаклонства, а мой каханы ідалам не ёсць. Хоць пра яго яму пяю бясконца, ягоную услаўляю прыгажосць. Сягодня, заўтра ён усё прыгожы. Ён будзе вечна ў харастве такім. Таму і верш мой без яго не можа. Пяе пра аднаго, жыве адным. Краса, прыязнасць, цнота мне так любы. Красу, прыязнасць, цноту слаўлю я. Яны як кола, ў якім я ўсюды і ў якім уся любоў мая. Красу, прыязнасць, цноту, усе тры сілы, жыццё шчасліва ў ім адным злучыла. На англійскай мове. Let not my love be called idolatry, nor my beloved as an idol show, since all alike my songs and praises be to one, of one, still such and ever so. Kind is my love today, tomorrow kind, still constant in a wondrous excellence, therefore my verse to constancy confined, one scene expressing, leaves out difference. Fair, kind, and true is all my argument. Fair, kind, and true, varying to other words. And in this change is my invention spent, three themes in one, which wondrous scope affords. Fair, kind, and true have often lived alone, which three till now never kept seat in one.